namhlanje ndikwiqela elibulela ufika namhlanje. Phulaphula uba bekuya ngokweminqweno. Uba bekuya ngokweminqweno yentsaba zakho. Ngewungakhange ufike nakuJuni wena. Uba bekuya ngeminqweno yentsaba zakho uJuni ngongakhange ulenze ixesha ngoJuni wena. Kodwa akuyi ngokwentsaba zakho. Uba bekusiya ngokweminqweno yentsaba zakho Mphulaphuli wena ngongafikanga kuJuni. Kodwa akuyi ngokweminqweno yentsaba zakho, kuya ngokweminqweno kaThixo, ngoba uThixo uthandile yena yaye akuvulileyo uThixo ngubani ongakuvalayo. uThixo uvulile Mphulaphuli kwade kwaba leli xesha, ngoba nguye ovulayo nguye ovalayo. Kodwa uba bekusiya ngabakucaphukelayo wena ngongakhange ulenze ixesha kulo